swimming in the water that you spilled. And I'll keep breathing in the air and let it fill my lungs.
あれ、レンちゃん、トマト取れたよ。トマト。うちが作ったトマトなん。これも食べてもいいん？いいよ。でもちゃんと水で洗ってからね。ねえ、みんな喜ぶよ。うん。もらっちゃっていいの？いいのです。それじゃ、うちはここで置いと。もう帰ったの？今日はみんなにトマトを届けるサンタになるの。I could be happy from the little things I see, but I'm